thumnak tiang lam a kan hruaitu kan Pathian in sunparnak co ko seh. Tuzan lawng kan hmuh ee. Ka ngol dih nu nangmah lawng naa pum lai. Kai lawm tuk Pathian duh tuk mi te si. Vawlei cungah hin mi vanchia bik mi hi inn ngei lo, lo ngei lo, ngakṭah, nuhmei, sifak fa an si lo. Vawleicung mi vanchia bikmi cu Pathian a duh lomi an si. Vawleicung mi vanṭha bikmi hi mirum fa an si lo, inn ngei le ngei, motor ngei an si lo. Pathian a duhmi vawleicung mi vanṭha bik an si. Mah man ahcun nupi ngeih hlan, va ngeih hlan in Pathian dawtnak biatak a pemhmi mi vanṭha chinchin an si. Pathian dawtnak biatak pemh hnu i thla i cam i cam i a phi pek i innchungkhar derhmi hi cu special si ko. A fawng te sen ṭha tuk cang, a company ṭha tuk cang. Nan fale zong an i dawh deuh ko lai. Si cu zudin pah sai bah i te na i cu ti me an i dawh ruang ha. Zudin pah sai pah luklak cu te an i dawh lai tu biatak te si cu. Thlacam bu ten Bawipa ṭihzah bu ten derhmi innchungkhar cu a nuam tuk. Thlichia tilet nih hrawk kho ti lo. Inntuar nun a ngei cang. Cucaah mino tete lawng te na si Malaysia ummi cu mino lawng te upa lei hi cu kum 50 cung lei cu kutdong khiat tluk an si i Pathian ram caah kan in herh hna. Miphun nih an herh hna. Atu lio te ah Pathian lei ah biatak tein kar nan hlan ding kha ka duh i thaizing zan khat te lawng tang cang. Thaizing zan donghnak si lai. Ka thin hi ka ti keimah nawl dar ka pe lai ka ti nain pe awk ka ṭha fawn lo. Le a zei si paoh vun chim tak ka duhmi cu Bible chung ka luh hlan ah kan i Laimi cu Pathian bia tampi theih kan i zuam nain hman kan tim lo. Mah kha a poi tuk. Pathian bia tampi theih kan duh. Vawlei cungah crusade tuah a tam bikmi Lai miphun kan si. Mah man ah kum thong nih le kum 20 chungah crusade a tam bikmi vawlei cung Halkha peng si. Halkha peng. Thantlang peng ah cu tluk khan crusade camping a lut tuk lo. Mah lio Halkha peng a lut bik. A theih tam bik Laimi, a hmang lo bikmi Laimi. Cucaah Hosea ngan pali me paruk chungah cun ka mi hna cu hngalhnak an bau ruangah an rawk. Nga lu do di a tingian ne pa to chang pia si chin to yo i ka mi hna cu hngalhnak an bau caan rawk. Kan hngalhnak a bau tuk. Pathian bia a sunlawi zia kan pemh lo tuk. Bible cauk cawk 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 i rel lo kuang chungah khumh kan hmang. Cucaah tutan cu na theihmi bia tlawm te kha a man bak in hmang. I nunpi tampi thei i man lo nak cha cun tlawmte theimi nunpi kha santlai deuh. Cucaah tutan ah kanmah Hakha Thlantlang nih Pathian biatak te kan biak hau. Kan rampi Kawl rampi kan teinak ding zong khi zum lotu nun a um lo, zumtu nun a um. Zumtu dihlak nih kan lung kan ṭhum i kan zia kan ram i Pathian hmai kan kawl cu zia kan tei lai lo cu. Kan tei ko lai cu teh. Pathian nih zeicahdah zum lotu sal cun zeitin ah kan chiah lai? Cucaah zeitik kum ah dah kan tei te lai ti kha i hal cio u law zeitik kum ah dah kan tei lai cun zumtu dihlak nih zumtu dihlak nih kan lung kan ṭhumh i Pathian hmai kan kawl i thla kan cam i kan lam ṭhalo kan kaltak tik ah khin kan tei te lai. Ma cu kan lung kan ṭhumh hlan lam ṭhalo kan pialtak hlan ahcun kan tei bal lai lo. Israel mi zong kum 4 sal an tang, kum 70 an tang, kum 40 an tang i kum 30 kum 40 sal tan a fawi te. Bawipa dah ti lo cun teinak um lo. Cucaah ramchung ramleng kan dihlak tein kan dihlak tein atu mission rian ṭuan lio si. Mission timi khi dictionary ah va zoh tuah zeidah si timi khi va zoh tuah. Mission timi cu tawang tia rianṭuannak section rianṭuannak cu atu mission cu thlarau mission lawng mission a rual hlah. Atu Laitlang nih kan ṭuan mission dok kan ngei cu rian nganpi kan ngei cu. Cu rian nganpi kan ngeimi chungah nang le kei cu hriam le nam in kan ti lo zongah thlacamnak in chawva in Simo mah pumpak thazaang a peknak in atu hi kan rian ṭuan lio caan pi si caah hi mission ah nai tel lo ahcun teinak kan hmuh tikah mi hmai na khap lai lo. Cucaah cun atu lio te kan dihlak te mission rian ṭuan ding kan si. Bible ka rel lai. Matthai ngan 28 a me lei kua. Jesuh nih a kan pek mi nawl ngan bik Rian ngan bik a kan khinhmi cu cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipil innak va pe hna u. Kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa chawnhnak kan pek piak seh. Vawleicung miphun vialte sinah va kal u. Law, zeidah ti? Ka zultu ah va ser hna u. Jesuh Khrih nih Khrihfabu a derhnawh chan bikmi ai tinhmi cu Halkha le Halkha nan dir lai, Thlantlang le Thlantlang nan daw lai, Falam le Falam daw lai, Mi e le Mi e ni daw lai, Senthang le Senthang nan i daw lai, Christmas ah vok nan tha lai, nan ei lai ti ka si lo. Jesuh Khrih nih Khrihfabu a derhnawh chan bik i a muru cu thawngṭha karhter si. Bawipa sungah cu ko seh. Cu thawngṭha karhter rian a ṭuan lomi Khrihfabu paoh cu a thi. A ningpi in a thi. Jesuh Khrih cu mopa si, Khrihfabu cu monu si, nangmah cu monu na si. Monu nih cu mopa ca fa a ngeih hau. Cucu a tlingmi si. Israel mi nih micing hi an nautat tuk hna. Fa ngei kho lomi cu Judah mi hna mithmuh ahcun mithurhnawm in an hmuh hna. An nautat hna, an pawng ṭhut an duh lo. Zeicahtiah a contract kan zoh tikah Pathian nih Noah thluachuah pek tikah, Pathian nih Abraham thluachuah pek tikah, Pathian nih Jakob thluachuah pek tikah va zoh hmanh, sui le ngun, inn le lo, saṭil arva, chaw le va kha a bik in a chia lo. Tefa tampi va ngei u ti kha a bik in a chia. Cucaah Judah mi hna zumhnak ah thluachuah ngan bik cu fanu fapa an si a ti. Cucaah Judah mi hna nih an bawm ning cu kan biakmi Pathian nih tefa tampi va ngei u tiah thluachuah a kan pek caah tefa tampi kan ngei lai. Mah cu tefa tampi a ngei dingmi kan si lio ah fa an ngeih khawh lo ahcun an sual caah Pathian nih dantat hna i nau in kharpiak men si tiah an zumh hna caah micing kha mithurhnawm bantuk an hmuh hna. Annih Judah mi nih mi pakhat cu in khai tikah inn zeizat dah ngeih, tangka zat dah ngeih, chaw zat dah ngeih ti kha a biapi in an chia lo. Pathian nawlbia a ngai ma ngai lo, a dingfel ma fel lo ti kan zoh. Nawlbia a zul lomi cu zeitluk an rum zongah, zeitluk an fim zongah zeihmanh an rel hna lo. Nawlbia a zul i Pathian a ṭihmi cu an upat hna. Cucaah micing cu nawl a ngaih lo caah Pathian nih dantat mi nu sin ti caah Salm a ngam pakhat a me pakhat khi an i lak riangmang i micing pawng ṭhut hmanh an duh lo. Cu ve bantukin monu nih cun fa a ngeih ban a ngeih a hauh hrimhrim bantukin Khrih monu a simi Khrihfabu nih cun fa a hrin hrimhrim hau. Fa a hring lomi Khrihfabu cu a cingmi Khrihfabu si. A cingmi Khrihfabu cung Bawipa lawm lo. Cucaah zohhmanh ram thumnak ah Laimi nih zeicahdah biakinn kan ngeih khawh? Ram thumnak ah khin biakinn ṭha ṭha ting zakhat dih hrawng in an sakmi kha aa pumtu an um ti lo. Mission rian an ṭuan ti lo. Thlarau tlau an tlai ti lo. Aa pummi an um ti lo tikah Pathian thlarau ai lawm lo caah an zor an zor an zor an zor i tarrual panga paruk te lawng tan tikah biakinn an zohkhenh kho ti lo i ting zakhat man ka daw ting nga nan zuar cu makha Laimi nih an cawk. Mah ca Laimi hi biakinn ngei kho cu mah te sak te cun Laimi Khrihfabu mah tein a sami panga hlen tling lo. Weekend ah cu Canada kal i Kitchener ti ma CCC Chin Christian Church ah an ka sawm i Canada ah. An i pumhnak biakinn hi a hlan ah cun a revival bakmi Khrihfabu si nain Pathian a ngeih an chiatter, thlarau an lawmhter lo. Babel innsang sak in inn an sa. Bawipa an lawmhter lo caah an biakinn kha an zohkhenh kho ti lo i mirum pa nih a cawk hna biakinn kha. Mirum pa nih cawk hna zeidah hman cu zuarnak a hman. Biakinn bak kha zuarnak a hman. Zuan zuar ko biaknak. Zuan zuar i khat kan kum zei maw zat biakinn Pathian thangthatnak a hman kha zu zuarnak a hman. Le Laimi refugee kha Canada va phak tikah Laimi pawl nih khan church Khrihfabu kan derh hau ti an derh i biakinn in kawl i ma cu zu zuar pa sinah cun biakinn cun cawk ting sri in ting sri in an cawk i Makha biakinn cu a chung thil vialte an then an ṭawl dih i makhan biakinn thar luhnak kha an tuah i thlacamnak an tuah i Canada tarnu tarpa Pathian a dawmi nih sawm lo bak in an ti an pastor pa nih a chimmi cu sawm lo bak in Maka lam kan zulh fate kan biakmi Pathian in zuzuarnak ah an hmanmi hi kan ṭap ee. Sihmanhsehlaw tu cu Laimi thawng tein kan Pathian biakinn ah ai cang ṭhan caah kan i lawm tuk an ti. Sawm lo bak in an ra i laksawng a kan chuahmi te kaa palh sual cun Pathian nih ka ngaithiam seh ting khat le 60 kan hmun te dollar. Ruat hmanh. Ka chim duhmi cu Pathian lunglawmhter lo i thlarau ngaihchiatter ahcun Khrihfabu sau dir kho lo cu. Jerusalem temple pi hmanh Muslim kut a dawm cu. Solomon nih a sakmi Jerusalem temple pi kha atu tiang Khrihfa kut a um lo cu, Muslim kut a dawm cu. Cucaah Pathian nih a kan timhpiakmi, a kan duhpiak bikmi cu thlarau tlau tlaih si. Bawipa sungah cu ko seh. Cucaah Khrihfabu cu tibung kor bantuk a si. Tibung kor ahcun ngaram zong um lai, ngaleng zong um lai, ngapum zong um lai, kingkuar zong um lai, tichambalak zong um lai, burbuluk zong um lai. Khrihfabu pakhat an ningpin an piangthar timi vawlei cung um kho lo. A bu ning in kan nih bu cu vanram kan kai te hona ke hmuhnak bi tuk lawng te hi ngo te lawng hmumi si. Bu ning in vanram kai um lo. Zungzal nunnak co le co lo cu mah le pumpak zumhnak cio si. Le ka chim duhmi cu cu bantuk in burburk zong um lai, ticham balak zong um lai, tu zong um lai, meheh zong um lai. Khrihfabu i a rian ngan bik cu a member chung i meheh kha tu ah thlen kha Khrihfabu a rian ngan bik si. Biakinn nganpi sak, music instrument tleu tleu i ngeih, Thutdan tleu tleu den i meheh lawng te nih pum a zeitin? Laitlang ah pastor pa pakhat kha a tlu sual, aa chuih bah sual i Halkha zu ding an ti. Zu ding i aw le ka dua ya tukhal pi ni zu cu na din e ti. Tukhal ka si lo kan nih bu cu meheh lawng te si le meheh khal ka si thin ti. Li ka chim lo mu maka man an khua mi an pum men lai. A khua min ka chim lo maw khua chim ahcun ta cu fawi te. Ya tukhal pi ni zu na din e ai ke cu tukhal ka si lo kan member tu pa ka mem lo meheh khal ka si ti. Cucaah Senthang sorry Sen me fellowship zong sorry Senthang ne kan Senthang ka dawt tuk na cu. Zeicah Senthang ka dawt na nan theih maw? Halkha peng an su. Kha ngai. Me zong nan member ah meheh an um lai. Ma cu meheh kha tu i thlen kha Khrihfabu rian ngan bik si. Khrihfa pa pawl Ka rem lo tukmi cu a cheukhat Khrihfa upa cu anmah nih cheuhra cu ka pek ṭung lo, thawh ṭung loin mi pek cia tangka hman a thiammi an tam tuk. Tangka hman kan a thiam tuk hlah maw mi e pawl. Meeting nan tuah i e thlakhat ah vikhat te rawl i dang si nan ti rawl nan i dang zong ah i dang ko i dang hlah u ti lo nain a lei le hluak tuk i dang hlah u. Mi phun khat te khi ti ko u. A cu si si lo i Khrihfabu tangka cun cang ai e nan ti, ngaikuang e nan ti, voksa e nan ti, nan i nam ti ti kha nan ei. Nam ma kan ti na cu aircon ka so. Nan i nam ti ti cu me phun li phun nga cu ma nan ei. Phun ka te ei u za ko cu ta. Nam ma ei nak cu ma tho lom cun tho. Kha cucaah ngai man Zungkhan kan ṭhut lio ah ka fapa nih a chimh nan pastor pa nih siapa kan nih mi e cu kan tam tuk cang na ne te kum khat ah week khat inn kip thlacam kan vak kho i kan hrelh min ah kan va kal lio ah kan va kal lio i zung a kai mi rian a ṭuan mi an um i aa leng mi an um mi khi cu phun dang si te kan pal dih na te kum khat ah week khat ramlak i rian ṭuan i a riak mi hmanh kan va kal hnawh na thla kan cam piak na te a cu tluk rian ṭuan dawh cu cucu tukhal timi cu kha si. Tukhal timi mah ca cu do nupi dawh te ngeih cu hi. Ah nupi dawh ngeih na Pathian thluachuah pe si cu. Muichia tuk mi ngeih cu har ngai le si. Pastor nupi hrimhrim cun a mui simpi lo mi ca ngah bak lo. Ya khual kan ngei lai cu mu mileng kan ngei lai cu mu khual vun ngei mileng ngei an nu simpi lo mi ma siapa nan nu ti ai silo Laitlang lei kan tlawng mi si ti fawi te kha Pathian thluachuah si tu cu hi ka ngai cucaah Korean in timi cu church cross Khrihfabu ṭhanchonak ca ding a ṭha bikmi pastor nih ramlaknak bik cu pulpit cung si lo ve te Nembar lungthu tapi khi se te. Zo lo mi e thong khat de leng nan si cang e. Ma cu bak thlacam va cu ruat hmanh ramlak a riak mi hmanh kan va kal hnawh hna ti cu. Bawipa lawm tuk lai ning. Cucaah nihin ah mission rian a ṭuan lomi Khrihfabu cu a thimi Khrihfabu si. Cucaah ni me zong tahchunhnak zong hmanh Khrihfa upa dihlak nubu upa dihlak mino upa dihlak hi rawl i dang law a tlawm bik thong khat le zanga nan dih lai. Caah ka theih cia cu Khrihfabu i dang ahcun a chu hi kha nan i cah lai e e nan ti lai a pu nan ti lai sa kha phun li phun nga thong khat le zanga cu nan ti lai thong khat le zanga nih cun Kawlram ah mission pali lahkhah e e sese pek khawh nan ei mi nih khin dok mission a pek khawh cu thate ruah hau cu member thong kan sun mission cawm hau cu sinatein a ṭha bikmi cu Malay ah hin mission rian ṭuan awk tam tuk. Nu le pa le nih ngeih lo chin tangka mi do cawi chom tein Malay an thlah hna i ka fa nih kan cawm seh kan khuasak kan dik tuk tal maw amah nunnak tal maw tiah an thlah hna i rian tlai lo zu ding i sa ei i lamkam a ṭhumi an tam tuk. Makhi Malay i ummi Laimi Khrihfabu dihlak na mission field ngan bik a chia kho law Bawipa lawm tuk lai. Nan nih cu lam lapi ah Pathian bia lomi tampi timi ka sa hlau. Lam naite ah lokzu chera hrawk an tampi. Lokzu hrawng chera hrawng ken putu hrawng puchung hrawng va kawl hna. Cucaah mission rian a ṭuan lomi cu e ti a thimi Khrihfabu si. A thimi Khrihfabu si. Vikhet cu e te tuanbia ka relmi ah Mirang tuanbia ka rel i Church pakhat um i an rawm tuk. An lian tuk. Member 400 500 an si. Ai pummi pa puar puar an necktie man in numhei ngo. An mithmai man in tolon ko ko. An nupi le suiti an pang tiang ni oi in ti. Suiti te na fual tuk i lau. Tu chan chan tar oi cu a tawi te oi cu. A fual pin ah oi cu na khote ti mi lang. Te ka mai hlan lio to to Kawlram mirum pawl kha Kawlram mirum pawl kha hi tiang an oi cu makha Kawl khuate tawng tu ci pawl an su makan an i mun e yo tu yo ta mia yo la chia bian in te lai le mission kan thla lai crusade kan tuah lai camping kan tuah lai tiin an duh bak lo ti Khrihfa upa nih hau lo biakinn motor, computer, quarter rumnak lo te amah bu nak amah bu ah system sang deuh lai an thutden man kan thutden man mi i dang seh mah lawng te kan i zuam i te an ruam pa hi minak a si i Pathian a duh tuk mi se te a lungfak tuk meeting ah bia chim fate dai nang ruan na si thu an tin te ba chimnak caan ngei lo tikah a lungfak tuk i zuk suai thiampa paci siapa sin a va kal an ti siapa zeitin a thi dengmang mi Khrihfabu rak ka suai piak te a thi dengmang mi Khrihfabu ka suai lai pa poster bak ka tar lai ma tal mu na salo Pathian an thinlung theihter na se te zarkhat ka rau lai okay zarkhat cu va kal i paci suai pa sin ah va kal A paci suaimi cu biakinn a tleu ning, ai pummi an puar ning, an tam ning, biakinn tual ma CD, eh, ke, proton, a phom phom motor khat lak. Sazapa nangan. Kei tham tham cu a thi dengmang mi Khrihfabu pei suai kan ti ko cu. Atu cu a nung tuk mi Khrihfabu na suai. Silo. A thi dengmang mi Khrihfabu ka suai ko thaten zau. A thi dengmang dah ka hmu lo, a rum tuk, a nung tuk, a revival tuk. Silo. Mathai a ngan 28 le hmel hei kua kha va rel tuah. Vawlei cung khuasik va va kal u, ka thawngṭha kha va chim u. Khrihfabu a muru cu mission rian si ko lo maw? Si e, si ta, ma cuan duh lo cha cu bek ai suai ta cu okay zo ri. A zo e, inn ka hram te khi mission pung timi te um ai te. Anmah cu an rum tuk, an suthi cu ngo si ko na ne te. Mission pung chung ahcun fangkhat ca dollar fangkhat ca tete kha pahnih thum a tlai e te. A sannak kua kha sawm palak bu nih zelh e te. Na hmu maw? Hi mission pung bak in nan Khrihfabu nan thih dengnak si. Nanmah cu nan rum tuk. Nan taksa cu tleu tuk. A deu a simi, a thlam a simi nan Khrihfabu biakinn cu ai dawh tuk. A deu a simi, a thlam a simi, a hmun lo dingmi quarter cu ai dawh tuk nain a hmun dingmi zungzal ro khonnak in nan chuk khonmi ka va zoh u. A hmun lomi cirik nih ei khawhmi ti nih rawl mi fia nih fir mei nih kangh khawhmi ban ahcun nan tangka cu tam tuk nain a hmunmi mission bawm khi va zoh khi khi bak khi nan thih dengmang nak si ti. Cucaah zumtu nangmah pumpak nangmah chungkhar nan Khrihfabu mission thlarau tlau dawtnak nan ngeih cu a thimi nan si. Nan cungah Bawipa a lawm lo. Cucaah ka fale ka nau le tuzaan rami vialte mission rian kan ṭuan lai. Jesuh min kan sawm hna. Hallelujah! Thlarau tlau a tlai bal lomi cungah Bawipa a lawm lo. Na piantharnak le thlarau aan pek mi thluachuah aan pek mi cu thlarau tlau tlaihnak le thawngṭha karhnak si. Thawngṭha karhnak a nai tel cun na cungah Bawipa a lawm lo. Zeitik hmanh ah na thluachuah a ṭhang lai lo. Thluachuah ṭhang seh ti na duh cun thlarau tlau tlaihnak nai tel hau. Thawngṭha karhnak nai tel hau. Tuzaan ah kan dihlak tein kan kan i tel lai. Roma ngan 13 chungah 12 chungah cun leiba dang zeihmanh ngei ti hlah u. Nan ngeih dingmi cu dawtnak leiba zong siseh. Sualman thihnak leiba cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cung a kan liampiak i a kan champiak dih cang caah leiba pakhat man kan ngei ti lo natein atu leiba thar kan ngeihmi cu dawtnak leiba kan nei. Cu dawtnak leiba cham cu Khrihfa nun ti cu si. Jesuh Khrih dawtnak leiba kan cham ṭi hna lai. Bawipa sungah cu seh. Hallelujah! Nan aw din tuk har ka peng mi bo pawl inn pa nan nan hauh lio mi aw ka chuak. Hallelujah ka ti le amen. Vui khat in Jesuh cu ka ti le bawi si bawi si nan kut di ma kan maw. Nu pawl thang pi na the ma na va na zai hnawh lio mi na aw kha chuak. Pa pawl na mawl lio anga mi chuak o na ti lio aw kha na chuah la maw. Okay? Jesuh cu a din te na mawn lio e na aw chuak rih lo. Pathian vawlei vawlei thil ruang man pe nau kha mi e mi e zei si ba le mi bawlung nan chi lio nan au zat khen nan au rih lo. Sport ke sport day ni nan au zat khen au kha. Jesuh cu ka ti le bawi si bawi si ka ti le Jesuh cu Bawi si bawi si Jesuh cu Bawi si bawi si Tu cu kan Pathian cu ka ti le a ṭha a ṭha kan ti le kan Pathian cu au riu thlantlang peng nin thei lo kan Pathian cu Amen. Kan dihlak te mission rian kan ṭuan lai. Amen. Nan aw din tuk. Jesuh nih thluachuah an pek lai tiah amen nan ti le Jesuh ca kan pek ṭhan le cu a nga lo. Kan dihlak te mission rian kan ṭuan lai. Amen. Kan dihlak te dawtnak leiba kan cham lai. Mission rian kan ṭuan lai. Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fial bikmi cu thawngṭha karhnak si. Cucaah Bawipa nih an pekmi damnak kha thawngṭha karhnak a hmang. Bawipa nih an kantermi chaw le va kha thawngṭha karhnak a hmang. Na bukbau khat seh, na kuang liam seh, na hrai liam seh. Thlarau tlau tlaihnak ah, thawngṭha karhnak ah, thluachuah petu Pathian duh ning in chawva a hmangtu cu chap an si lai ti. Chap an si lai ti. Ngangu pawl, nai dawhnak hi Bawipa ram ca hmang. Pum tik te nain lamka minung hna ke va sawm hna. Ra kan i pum lai ra ra an ba te va dok ma an i pumpi lai. Na pumpi kho cu Pathian rian ṭuan phu kha si. Tlangval pawl nan haw le ai pum fol ka dok hna u pumpi hna u cu cu thawngṭha karhter si. Nangmah nih na sawm i ai pum i Jesuh ai ton ahcun a tuhtu le a zuntu an i lawmhnak ai khat lai. Cucaah mission rian kan ṭuan lai. Kha Mission rianṭuannak ah thlarau tlau tlaihnak ah zeitindah nang thlarau tlau na tlai bal maw tiah tu in in hal hna ning law ka tlai bal timi nan tlawm lai. Sinain na pemh lo ca si okay kan chim lai. Thlarau tlau tlaihnak ah nangmah pumpak in cawnpiak na thiam lo i nangmah pumpak in na va kal i nangmah pumpak mission na ṭuan khawh lo zongah pakhatnak na chawva in ṭuan khawh si. Bawipa sungah cu ko seh. Na chawva in ṭuan khawh si. Kha chawva. Ka chim lengmang lai i ka uar tukmi nun Norway ka kal lio ka hmuhmi nun Malaysia ka nih ka thum hrawng cu ka chim cang. Norway ah ka va kal i Langkasun timi khua nih an ka sawm. Maka cun ka va kal i thawngṭha ka va chim ah khan Pum di ah kan nu hleicer nu a ka leng. Bia ka ruat ka fa te. Kei cu Pathian nih a ka dawt i Laitlang ka um lio ah CJC ka si ti. Pathian nih a ka dawt i ka fale he ka vale he chungkhar tling tein Norway kan phah i ka fapa le nih rian an ṭuan i an ka cawm i cozah nih pension an ka pek i ka ei kho ti inn kan ngei motor kan ngei ti sinain mu ka fa Bawipa nih a ka pekmi damnak hi ṭhutpi sawsawh ka duh lo ti. Bawipa nih a ka pekmi nunnak caan tawi te Bawipa ram ca i hman ka duh i te na nu kei cu zei rian hmanh ka ṭuan khawh ti lo caah ti i dok kaw Norway khuapi cung lang ka sun ahcun to i tan bu khun kha va kawl cu Timbo sei ka kai i to i tan an dinnak an hlonhmi kha va khawm mi a zuar ka fa ve mu marang pawl zong an hrut ngai cu yak nu Timbo sei te na maka to i tan bu khun kha ka va char te khin ta dong sa an ka rel le fangkul te na 30 te na hei ka then cu tar nu rat rat e bawipa ram cha te ka va lak ko ti ka fale nih ka nu kan ning zak tuk tua ti la ka nu kan ning zak tuk tua ti la na fale nih kan in cawm tangka na herh maw kan in pek lai ei awk a bau lo ka nu tua ti hla ning zak tuk an si an ka ti zongah ka fale Nan nu damnak a ka pe, Norway a ka phaktertu, tei inn tangah ka umter i pawngmuk le sa a ka eitertu ka Pathian caah na nu thu sawsawh ka duh lo. Ka nun chung caan tawite Bawipa ram caah ka ṭuan ve lai ka ti. Cucaah macu to i tan bu khun tete a zuarmi tangka kha a khon. A khon a khon amah ca hmang lo zeidah hman mission a kuat. Ai dawh tuk lo maw? Macu nun cu cawn phu lo maw? A fapa le pahnih rian ṭha tein ṭuan, a va rian ṭuan, inn a ngei, motor ngei, Norway a phak bu ah Bawipa Norway khua ka phaktertu nangmah na si. Ka fanu ka fapa cawisangtu nangmah na si. Cucaah na fanu ka dam chung, ka cawl khawh chung cu ka hmurka nih thawngṭha bia ka chim khawh lo zongah na ka pekmi caan te hi na ram caah ka hman lai ka ti te. Ka dam chung pa cu ni lih zongah rupi su zongah plastic eipi kha a ken i a va kawl ko. A va kawl i a hmuhmi kha a zuar i a khawn i mission ah keimah ka kal lio hon ah cun a ka leng i ka fa na van ṭha ka khon lio te si na nu nih ka ṭuanmi man tete Norway tangka 700 bak a ka ṭhen. Roman sualam tuk lo maw bawa gua di pe si se tung piu da nunnak kha sullam ngai te hman cu ma cu lak nan nih tlangval pi kut ke tling pi ngak ngu pi rian tuan fom lon Malaysia mi inn le mi lo ah Bawipa rian tuan cu lo maw kum a luan cangmi tar pawl Norway a phami hmanh nih Bawipa cawisangtu caah an ti an si khawhnak lam cio Bawipa ram caah an i tel. Reverend Za Ṭhio nih online in sermon tete a ṭialmi ah ka hmuhmi cu Falam pek thang te chungkhar cu rum lo ṭhan si lo he. Zeicahtiah te Laimi Khrihfa nih mission rianṭuan kan theih hlan ah annih cu mission bawm an ra tuah cang te. Falam pek thang te bawm inn kha mu. Mission bawm an ra tuah i te Reverend Dr. Hre Kio khi Falam i pastor a ṭuan lio ah te pek thang te nih an auh i mission bawm te thlacamnak kan kau piak an ti e. Sia Hre Kio a va kal i thlacam piak le mission bawm an khom an an phoh i hlan lio uli cip thong kua hra si lio thong li le tlawmpal um e ti sifak ngakṭah nuhmei bawmhnak ca an khon ni kha Falam pek thang te in khi mu cuca an rum e tiah Golden Zakio nih Zaṭhio nih a ṭialmi chung ka rel thazaang ka la tuk thazaang ka la fa nang na tong bal lo Bawipa nan tongter nau no maw na ei bal lo an eiter nau lawm lo maw na hruk bal lo angki an hrukter Bawipa si khan philh maw na lam bal lo nak lam an lamhtertu Bawipa caah khan zeitel na siang hnga maw Laimi cu zuk hmawm kong te hna kan chim tikah siapa kuak zuk te hna khaini te hna cu a biapi lo Pathian cu lungthin a zohmi Pathian sin a ti khaini te hna kuak te hna cu a biapi lo lungthin a zohtu Pathian si ti thate ngai ka fa kan Bawipa Jesuh Khrih nih zungzal nunnak na conak hnga ding caah a nunnak a pek lawng si loin na taksa hrimhrim in na damnak hnga ding caah na pumsa a damnak hnga ding caah tuknak hmavul tuar Minung muisam keng lo tiangin thi le hnai luang cikcek in tuknak hmavual a tuar hnu ah a damtermi na pum kha amah lila nih an pekmi tangka in na hrawh cuahmah na benh cuahmah mi Bawipa lawm hnga maw? Jesuh nih a nunnak tiang an pek lio ah Jesuh nih a nunnak tiang an pek i hling luchin an chinh piak i tuknak mavual an tuar piak i cu tluk in na nunnak caah a pek lio ah cu dawtu Jesuh lei biachamnak ah na kuak bul hmanh na sian lo cun cucu thinlung put ṭha cu a si lai maw? Thlankhor chungin an chuah i zawtnak fahnak chungah an damter i a nunnak an pek i chawlava sui le ngun fimnak nih a banh lo tiangin na caah a petu Jesuh caah khaini bawm khat hmanh na sian lomi thinlung put ṭha cu si lai maw? Khate zoh hmanh. Na unau pa nih na harsat lio ah Malay tangka thonghra an bawmh i na harsatnak piahtana an phisin piak i ani har lio ah thong khat hmanh na sian ti lo cun miṭha cu na si lai maw? Nangmah na har lio vel ah thonghra an bawmh. Ani har lio vel thong khat hmanh na sian lo cun miṭha na si lai maw? Jesuh nih a nunnak tiang an pek lio le a thisen tiang in a thlet i tuknak mavual a kan tuar pe vailam cungah kan leiba vialte a kan champiak lo cu dawtu Jesuh ca khaini hmanh a siang lomi thinlung put hi thinlung put ṭhan ti lai maw na thinlung fih Bawipa ca kuak bul hmanh a siang lomi thinlung Bawipa nih fih Bawipa ca khaini hmanh a siang lomi thinlung Bawipa nih fih a leng lei a chung lei zoh te hlah na lungthin hrim a fih na lung fiang ko lo maw na har lio ah tangka thongra an bawmtu caah a har ve te thong khat man a si lo cu mi ṭha cu na si lo cu. Cucaah dawtmi le nau hna, nihin ah Jesuh Khrih dawtnak leiba cham hna usih. Bawipa ca pe hna sih. Na khaini kha mission ca hlu cang. Na kuak zuknak tangka vialte kha bawm chungah khong law mission ca hlu cang. Na pum hrawktu, na pum hrawktu, dawtu Jesuh a ngaihchiattertu na khaini le na kuak le na kunya vialte kha hlonh law bawm suk khawmh law thlarau tla tlai tuah. Na bawm a khat lai, na hrai liam lai. Bawipa sungah cang ko seh. Hallelujah. Cucaah mu thlarau mi hna hakkau tuk hlah. Moses cu Egypt ram i Faro fanu i fapa a si i Faro fanu bak nih a fapa ca bak ah ai cawm bakmi Moses cu a lianngan tik i mi ngan ah puitling ah ai chuah tikah ngai hmanh Egypt ram i siangpahrang ṭhutdan kha amah ta a si. Sinain a nu nih a ngakchia te a cawnpiakmi cu ka fa Moses nang cu Judah mi na si i mi lianngan ah nai cang lai miphun luattertu na si lai tiah a nu nih a thi a rawnmi Israel miphun luatnak hnga ding caah Moses nih cun Egypt ram rumnak vialte kha a kaltak i these car a sifah ai thim bak. Bawipa sungah cung seh. Moses nih cun Israel miphun Pathian miphun luatpitu ding ah these ram car i sifah kha Egypt ram rumnak vialte nakin ai thim deuh. Hebrew a ngan 11 a hme 24 na zoh ahcun Moses cu a hung upa i Egypt ram rumnak vialte nakin these ram car i sifah a thimter tuk a zumhnak si ti. Ka dawtmi le nau hna thlarau mi fa hna nih cun mu vawlei mei nih kangh khawhmi mifir nih an fir khawhmi vawlei chung chaw le va rumnak chah in thlarau ram i chawkhawn khi dawk an i timh cu. Moses cu Israel mi caah Egypt ram siangpahrang ṭhutdan a kaltak. Egypt ram rumnak vialte a kaltak. Cuti cun mission rian a ṭuan. Vawlei cung mission rian a ṭuan Mr. Big kha kha rawl hmanh. Moses cu Israel mi caah mission rian ṭuan. Cu mission rian ṭuan khawhnak anih caah Egypt ram rumnak vialte kaltak dih, ṭhutdan vialte kaltak dih, sinak vialte kaltak dih, cawisannak vialte kaltak dih, sifah ai thim lo. Nang na kuak bul tal na siang lo maw? Nang na khaini bawm tal na siang lo maw? Fale, ngah ruat tuah. Na khaini bawm tal na siang lo maw? Chuncung fanau nih nihin kha chun ah biak ni ruah lai ee an ti zan riah an ka dang. Kai lawm tuk. Nihin ti bia ruah sawsawh ka rel ni 40 hrawng an ra le chun Pathian bia kan cawnpiak an ti. Kai nuamh ning hi Pathian bia ka cawnpiak an ti. Ka va cawnpiak na kai lawmh ning hi. Zohhmanh mission rianṭuan ning te kan chim le mu. Keimah le singkar hi zeihmanh nan ca an tuahpiak khotu na kan si lo. Kanmah pahnih rawl ei na kan kawh hmanh ah Malay tangka 200 hrawng cu na dih lai. Tisin kum khat ah vikhat tal cu Jesuh rawl ei ko ca ko ko ca. Minung zeihmanh a si lomi na samfa fak kha an ven piak kho lomi minung rawl ei ko nak hmanh ah 200 na dih ahcun Jesuh vikhat cio hi rawl ei ko ca me e nih. Member thongkhat nih hin inn in inn zanga inn zaruk cu nan si lai i inn zaruk nih hin Jesuh rawl ei vui khat cio ko lo zan in zeizat dah chuak lai mission nan thlah khawh ko cu ta. Crusade vui zat nan tuah khawh lai. Zeizong vialte management sima kan khumu thiam hau. Sima kan khumu thiam hau. Tlangval pawl tu kum ah Cimbawng bi zun thum ka cawk len cun zun hnih lawng ka cawk ko ngat zun khat ka hlu ko ngat. Ngaknu pawl na sam vui khat na tuah mi kha vui thum na tuah ding mi kha vui hnih lawng tuah law vui khat ka hlu ko ngat. Ma cun pei tua te va na ngeih lai cu. Vui thum ning pei ah ka khin leng leng ka hmuh hoi niar lawn in. Leng leng ka hmuh cu ka dih chuak pa ve. Kha. Si ko lo maw? Tuaktan kho si ko lo maw? Na ka den man pe zini thum man na da ni zeihmanh si tung lo ah. Cucaah mission riantuan hi tha ko lo maw? Dawtnak leiba cham tha ko lo maw? Moses cu Israel mi caah mission riantuan ding an ko Egypt ram rumnak vialte sungh ngam cu. Tangka duh tuk hlah. Tangka duh tuk sualnak si. Abraham nunnak ka zoh ka zoh man lai. Lot le Abraham cu an ṭhen i Lot cu Sodom le Gomorrah khua pha. Tlawmpal bak ah Sodom le Gomorrah cu te Sodom le Gomorrah cu tlangcung siangpahrang nih an tuk hna i an chawva vialte an kalpi i an minung vialte an tlaih dih hna e tiah thawng a than tikah Abraham nih ka tupa Lot cu kan i ṭhen cang ko i amah le van si ko seh a ti bak lo. Ka tupa Lot ai tel ve caah ka va chan chuah lai. An i ṭhen hnu zongah a tupa Lot cungah dawtnak ngei. Nang Malaysia na ṭhu i na ngam te sa le buh na ei i pangka tang ah rian na ṭuan lio ah Laitlang ah zeidah cang timi na thei maw? Ruah cu cang lo maw? Tuak a cu lo maw? Cucaah Abraham nih a mithi salang chungin raltuk thiamthiam 318 ai thim hna i tlangcung siangpahrang panga cu va tuk hna. Tlangcung siangpahrang panga phu komh cu dakaw Abraham le 318 nih an tei cu. Bawipa he cun a milu tam le tlawm ah a thi lo, teinak pe ti cu Bawipa si. Hallelujah! Milu tam le tlawm si lo. Cucaah mi e pawl milu ṭhannak in nun ṭhan rai zuam u. Member milu ṭhannak in nun ṭhan rai zuam u. Milu lawng tam liangluang i pum hua lo cu ka pastor rian lam tam. Khi bantuk pawl ka pasal khi bantuk khi pasal na benu pum fuam lu pawl chera chika pe fuam lu pawl khi chiat ni that ni zohkhenhnak ah mi u cat an ṭhawng tuk lai. A pe mi pawl cu eh kan pastor te an re thai an tha ba an rian tam i an rak kho lo hi ti ruah thiamnak an ngei lai. A pe lo pawl ko thlarau lo mi su i u u catnak an khat lai. Okay. Cun member pumh full mi zakhat ngeihnak cha cun a pum mi te pahra khi nuam deuh cu. Inn kip va len te na zong na nok ngai cu. Zawt tu le tu zawt i sizung va veh zong ka tangka tam ngai te di cu. Mah ka aa pum lomi kha zaw fawn le cu tu le tu te zaw le cu aa pum lomi kha. Mah ka bom chia cu an si le cu. Mah ka chan chan te na nih chera chika pek mi khina pawl si kan kal lai cu. Chan chan keyboard tum a thiam ning cu ka lung a chuak tukmi um. Ka fapa hi ka zoh ka zoh ka lung chuak tukmi cu voikhat cu ka hawikom pa khual kan tlawng i motor kan i cit i motor kan i citnak bak khan motor cassette ah khan hla kha an vun chuah khuai khan tun i an vu sak tlo ter tlung mak vu sak le ka hawikom pa ka kawi hoi sia he hoi hi nu cu hla sak cu thiam bak eh sinain a simpi lo ai ti cu. Ṭap hlah. Domino na ti tuk ca kan ka le sa kan chip bia. Domino na chen ma. Linglak eng khi ka ki thu cang. Ya nan thu ti ti lo na ma pani ka thu ti o. Ka zei mo thlarau ngai mi nan ba lo ve chu. Ka ngai. Ka ngai. Cucaah Abraham cu a va tuk ciammam hna i ngai hmanh a va tuk ciammam dakaw tlangcung siangpahrang panga phu fonh cu dakaw Abraham le 318 an tei cu. Bawipa he cun teitu khi si ko cu. Hallelujah. Degree na ngeih lo zong a poi lo cu. Reverend na si lo zong a poi lo cu. Fimthiamnak na ngeih lo zong a poi lo cu. Bawipa na ngeih cun za ko cu. Chan chan ka hei ti le zate nu pa he he nan te. An duh hna lo. In duh na sala nga tuk cang lai ka fapa e. Zong thiam thiam. Nama pawl an duh hna lo zeicah tu chan nu pawl cu a tu lawng te na sim ah an duh hna lo. Kha nga nga ke so. Ral vialte cu va tuk ke va tei. An ra i Abraham cu minung he chawva he ar kir. Sodom le Gomorrah siangpahrang na minung vialte ka kirpi cang hna. Sodom le Gomorrah siangpahrang na chawva vialte ka kirpi cang hna. He! A pek lio ah Abraham nih timi cu sorry a vun pek lio Sodom le Gomorrah siangpahrang timi cu Abraham kai lawm tuk ka sung cang lai ka timi ka minung vialte na kirpi i ka sung cang lai timi ka chawva vialte na kirpi caah minung lawnglawng kha chiat ah chawva vialte kha cu nangmah nih va lak dih te chawva vialte cu nangmah nih va lak dih a ti lio ah Abraham nih tin dah le na laksawng hi phanat chia pakam ka lak lai lo. Zeicahtiah Abraham cu Sodom le Gomorrah siangpahrang laksawng a rum in ka ti lai ka duh lo. Kei cu Bawipa nih ka kamhmi laksawng ko ti. Bawipa sungah cu ko seh. Kei cu cunglei tu ka zoh lai nangmah pekmi laksawng rum ka tim lo. Thim kiak hmanh ka lai lo ti. Nang le kei cu selo cu hallelujah amen lei te kai. Pek lomi hmanh kha pek a mangmi a duhmi kan tum cu. Cucaah ngai men na chawva hi sikhiar tuk hlah Bawipa ram ca kut samh ve cang. Bawipa sungah cu ko seh. Nan pawng ah thlarau tlau tampi an um hi. Malaysia Laitlang le mission nan tuan theng lo zongah lokzu an tampi, cherat an tampi, puchung an tampi, budu an tampi. Lam hla pi ah timi kha sa hlah lam nai te an tor hi. Thlarau tlau ra tlai u. Mission rian na ṭuan lo cun na cungah Bawipa a lawm lo. Mission an ṭuan lo cun na cungah Bawipa a lawm lo. Nai te kha hika mino pawl hika zaza te pawl an pa te pawl Doris te pawl mino pawl dawt dawtmi nu nih hruai na e kha lok zua crusade kan tuah le chuncaw kan dang na lai nan sian zat cio tho dawtmi nu nih keimah nih a dih lang ka liam lai ti ah ngah lo nangmah lawng na liam cun nangmah lawng thluachuah na co lai tho cio na seh kan tho cio i lok zua chuncawnnak ninga kan ngei cu minung 50 lengmang kan si kan eimi kha ninga chung rawl kan i dang a hlei rih makha dawk mission rian tuan ti cu maka si cu mission rian tuan ti cu maka si cu cucaah kha ampang zong nan mah te crusade som tu zakhat cio tho law crusade cu nan tuah kho tuk ko lo cu ta a hlei man hlei lai zakhat cu zeidah si bawipa ram ca zakhat cu dam tein um cu zakhat cu poi tung lo kha hniarlawn ku ka fale pawl sawma cio tho crusade nan lak kho ku cu ta tuan u bawipa nih an pek mi cucaah ni na mission rian tuan ah nangmah pumpak in mi na cawnpiak kho lo zongah na chawva nih mi va cawnpiak seh na arti pum nih mi va cawnpiak seh na tiki thawl khat nih mi va cawnpiak seh Bawipa suma co seh cucaah Bawipa ram ca kan Bawipa ram ca kan i tel lai ngangu pawl na makeup man ka hlu tam tuk an i thu hlah na hmai sawng lai tu le tu te na na tin te na ka va tuah thul thal hlah tin tuah mon ka se na sik ka ti ni zakhat le som li si ti chu na tin chu man zau lai mi chon na bai sai um chi na tin na tuah nak cha khan mission cha lu tha do lo mo pa pawl tha do mo pa pawl nu cha phe na te na mate kha pakhanak chawva te pahnihnak thlacamnak e thlacamnak zohhmanh Laimi nih pek nun ti kan chim ahhin pek ti kan chim paoh ahhin tangka lawnglawng kan i mitthlam ah cuang cu zohhmanh zan khat ka chim cang Bawipa ka pe law ka fanu tanghra on tar law ram thumnak ka lan tar law ti ka hal nun Bawipa khi ka zu ding pa khi Bawipa nangmah pian thar tak ca anu lungre thei tuk anu pi lungre thei tuk Bawipa anu nak hi vun thleng tuah thla na cam mi kha pek nun ka lung bia maw kha ka pek nun thlacam an hal nun le pek nun um tangka si lo chaw le va pek awk na ngai lo zongah na thlacamnak tal pe ngat dawtnak leiba na ngaih kha nang la hrimhrim na nunnak Jesuh nih an kham kha leidip le mun tur lak na rilnak lamkam na rilnak in Jesuh nih thisen an tlanh kha. Hallelujah. Tu an tantu Jesuh cu dawtnak Pathian si. Dawtnak Pathian fale cu dawtnak kha kan ngei ve hau caah ni na sui lungun chaw le va pek awk na ngeih lo zongah thla va cam cam a ka pek nun. Tuzan ah Bawi nih a kan hruai, a nunnak dihlak a kan hruai, Bawipa kan thangṭhat pek nun. Tangka lawng a pek si lo, pek nun. Mah tikah na thangṭhatnak na pek lai, na thlacamnak na pek lai pei. Bawipa nih herhmi sum le pai in an zunter lai i tangka zong cu na hlut te lai cu. Na pek lo caan a sifak. Na pek lo caan a sifak. Siapa ka sifah mi zei dah ka pek lai? Okay, na pemh lo ca si. Pathian nih mu na sui le na ngun le na chaw na vanak nangmah an duh deuh. Bawipa sumah chaw ko seh. Sui le ngun le chaw le va pek awk kan ngei le zongah thlarau tlau ca thla cam si. Khrihfabu ca thla cam si. Mission ca thla cam si. Cucaah thlarau pa le bawl nan timi cu e te thawngtha chimtu hi cu e te kuan fang a si e te thlacamtu hi zen an si te zen tel lo cun kuan cu kal kho lo e te fale vai mu ka pemh tuk mi cu thawngtha chimtu cu Pathian nih a kan zaangfah mi tampi nih a kan theih i mi tampi nih a kan hngalh i a ram a kaumi a lo nain mu thawngtha chimtu nakin thlacamtu ram a kau deuh a latin thawngtha chimtu cu mi e ka chim i mi lawng nih nan theih thlacamtu cu vawlei cung pumpuluk ca thla nan cam kho vawlei cung pumpuluk ca thla nan cam kho cucaah Jesuh nih Johan a ngan 14 chungah keimah nan ka zum ahcun keimah nakin thil lian ngan deuh nan tuah khawh lai Cu zei a si thlarau ram kha timi sang. Thlarau ram. Hika Malaysia bakin America na thawngtha na chim kho. America na thawngtha chim nan duh maw? Ka let tuah America na thawngtha chim na duh maw? Na duh ahcun America nih pate te na ka thla cam piak, Enoch pate ka thla cam piak, Ngun Chum ka thla cam piak, mah kha khi ka America thawngtha chimnak nai tel lai. Niarlawn ah thlacam nan duh maw? Niarlawn ah thawngtha chim nan duh maw? Nan duh cu Niarlawn ah atu kha Bawi Lian Thang crusade tuah cuahmah lo thlacam piak u nan i tel si. Thlacam vawlei cung ah a sau bikmi cu thlacamnak ban si. Bawipa sungah co seh. Hallelujah. Cucaah keimah ca zong thla rak cam piak ve tawn u. A zungzal ti balte cu si kho lai lo. A zungzal thla rak cam piak kan ti e na cun na lih. Zungzal thlacam piak um bal lo. Kei zong he an he cu Laimi cu kan khuaruahhar ning hi. Malaysia tangka zakhat te nan he ke siapa a zungzal te thla rak kan cam piak. A cu zakhat pek i zungzal thlacam fial cu. Maka evangelist pawl zong AA timi khan lih si chon cu an in philh ko hna lai. Kei zong kan philh te ko hna lai. Philh lo ah Hitin kan in cingken cawk hna lai minung hi liang luang hi philh ko hna lai. Mah balte cu philh khawh lo dingmi minung han um cu. Philh khawh lo ding tu minung 500 leng nan pum i mah chung philh khawh lo dingmi cu hawi le na mui chiami. Philh khawh bak si lo. Hawi le na nak mi he ti bantuk, hawi le an har kawi mi he ti bantuk. Zaran cu keimah cu chim lo Jesuh min an thei te hna lo. Cucaah ngai keimah ca zong thlar cam u. Thawngtha ka chimnak rai tel u. Thluachuah kan i hrawm ṭi hna lai. Hallelujah. He atu ka tlung lai tu hi cawn ni thum ni a sorry mai zarh ni khat ni ka zuang lai. Dam te kam cun Rangkun ka pha lai. Ni hnih ni ke vanlawng um lo ca Rangkun ah ka caam lai. Ni thum ni Kalaymyo ka pha lai. Ni li ni ni nga ni zarh te zarhpi ka din lai. Ni khat ni khi zathal phan ka kal lai. Kalaymyo bak zathal khen hau. Zeicah ni khat ni zan khi zathal crusade ka thok lai. December ni 24 tiang ka rau cang lai. Mah chung vialte thla rak campiak thawng rak chimnak rai tel. Cuticun thlacamnak te kan i tel hna lai cu. Cucaah mu kha zong hmanh Billy Graham nih langhnak a hmuh e ti. Vikhat cu e ti. A vision ti khin mibu tampi an i pum i chairman tlaitu pa nih khan cabuai cungah sui luchin chiah te. Tu kan in pumhkhawmhnak hna cu laksawng pek ruah ah a si caah laksawng peknak a si lai tiah an vun ti bak ah Billy Graham nih atu lio ahcun vikhat thawngtha chim ah a thong thong mi aa thlengmi cu keimah ka si ko caah khi sui luchin khi keimah ca bak si lai tiah ka ruah ai te. Ma cu ka ruahmi ka thinlung cu ka ruah lio pi ah cun chairman tlai pa Billy Graham na ruahnak ka thei. Mi hi cabuai cung kan chiahmi sui luchin nangmah ta si lo. Zoh! A donghnak bik te thumi numei nu khi zoh ṭha te zoh! Na mu ma mu ma khi nu ca khin si khi rara sui luchin laksawng ro la te ma cu numei nu te cu sui luchin cu pek te. Maka Billy Graham ne fiang tong ka mu ti ma nu kha. Pup ka. Ka lung a vun fiang mang cang hlah ma tu ka lung vun fian tikah ka hmuh mi hi sullam ngei lai. A ka muhter mi sullam ngei bak lai. Cucaah hi nuhmei nu a leng ah um hrimhrim lai ti ka thinlung ra te. Vai mu thlarau fimnak pakhat te. Atu tiang zong hi mang in Bawipa nih bia chim khawh ko. Bawipa nih na mang ah bia chim sual cun zultu um peng sahernak te fiannak te na zulh peng. Zultu um lo cun va philh Satan sin a rami si. Bawipa nih mi pakhat i fiang hlah seh te bia chim bal lo fiang seh te chim peng caah mang na man a seh vision na muh seh zultu um peng lai. Billy Graham nih cun ka kalnak kip ah makha vision ka hmuhmi tarnu te kha ka mit nih kawl te. Vuikhat cu thali nga a rauh hnu ah city mak ah ka kal i bazar ka kai lio ah ma cu numei nu te cu bazar in ka vun chuah bak ah city mak in ka chuah bak ah Billy Graham na dam maw a ka ti te. Ka kut ah ka tlai ka zoh bak i vision in ka hmuhmi ka si ko te. A te che bak te. Billy Graham naa manh maw? Caan bak ka pek hrim ka manh ka nu zei caah kei na na ka zul kho lai maw ka ti te. Zul kan zulh lai. In cun kan a ka zulh tar i ka va pha te. Ralut Billy Graham. A lut i ka thlacamnak khan rak zoh piak tuah te. A thlacamnak khan ka a vun ka vun zoh cu nikhat ni Billy Graham ca rawl ul ni, nithum ni rawl ul ni, zarhte ni rawl. Zarhkhat ah nithum bak rawl ul piak ai. Mah tikah a ra fiang diam Billy Graham. Bawipa na khuakhannak hi keimah ka fim, keimah ka thiam, keimah Bawipa rak ka hman ka timi si tlung lo. Ka hnu lei in zen thlacamtu nu ruang pa si ko hi. Kan nih thawngtha chimtu menmen cu kuanfang kan si. Kuanfang cu zen lo cu a kal kho lo. Kuanfang nih sa khennak cu zen pei si. Thlacam nun nih mi nih an hmu lo natein ram a kau bik cu thlacam nun pei si ti kha ka pemh te. Cucaah ka dawtmi le nau hna, chimrel dan na thiam lo zongah, mi tluk in pek awk na theih lo zongah, mi tluk in na thangthat khawh lo zongah thlacam nun tal caan ra pe. Bawipa suba cu ko seh. Rian nan tuan pa te thlacam sia thang re tu thawng tha chim lio sila Bawipa nangmah run bawm. Ke lei or le pial sual nak lo thiang thlarau nang nih run bawm. Oh American ah siangun chum enok pa te na thlan cam thawng than chim lio sira bawm na. Laitlang evangelist a min bakin nan ni cu fawi lang nak thlacam thlacam man ro chong nang khu cu Bawipa Laitlang evangelist vialte hmang na te a a lo ka cu. Ma ti khan ti kan cun pakhat pa thlacam in rawl ruk ah thla va cam law rawl ruk di hlah lo rawl ei lai fate thlacam hau ti lo a ngah lo mah to ka tel hlah cucaah thlacamnak tein ra tel u nangmah kutai in thawngṭha na chim kholo zongah nangmah kutai in na kal kholo zongah thlacamnak tel i tel Bawipa sungah cu seh na tuah kholo mi ka chim maw na tuah kholo mi ka chim maw na tuah duh le tuah duh lo si cucaah Pathian bia kha a ngaih lawng ngai hlah a hman bak hmang a man bak mang phanat tua thum ai cawk mi nih tua nih cawk tu kuma tua khat lu zarkana sa vui ngai mi nih vui thum lawng ei vui nih ka hlu tha ko lo maw tha ko lo maw eh ma thi khei bu budget tata sui bu mulu bu chu cham ba boi param cha khan sem vun rel ta Si ko lo maw? Cu bantukin pahnihnak thlacam pathumnak mah pumpak bak in kal i thawngṭha chim. Siapa ka thiam lo, Bible ka thei lo, mi holh chum le maka ka si ti Moses zong nih ti ve. Bible siang kan rak kai lio ah final year kan kai lio ah Mizo pa thawngṭha chim tu ra i Bible siang ah thawngṭha caan an ra pek. Sa ei ahcun ti hal cu. Sa lawng te kai i sa cu kei ding hrim cu ka min hrim dawk a si. Kei cu Laitlang lei zong kal ko. Rodeo te pawl ka va kal, Langpho te pawl ka va kal. Siapa zei me dah kan chuan lai? Oh, nan thinpang lo me cu nan thinpang lo. Sa um cu me dang ka hau lo. Mah ba cu sa nan ka pek hau zei cata keimah hi ka min ah saza ka si. Si cu buh za ka si lo, anṭam za ka si lo cu. Ka sa lawng te cu lili ka ka zul tu lili ka hmuh ka khin leng leng ka hmuh hoi. Kei cu ka zulh fate keimah nak nawng ka sing ka san ram deuh cu mah lawng cu. Cu are mun ah cu tha ding cu anu kha sana lak lai fate rak ka zoh ta. A vun lak ni ba Cak maka ka dawt hna bia cu nu nih saram tuk cu ngah lo cu. Ma cu mu nan ni patung no lawng te na sila kan chim hna. Khual kan tlawn ah hin singkar vialte a hrawk dih tu patung no pawl an si. Rawl kan ei lai hin thopo zel in nan i zel kan pawng ah. Me sua khan nan vai cu. Thawng chim ma man nan rel zei dik. Ma keimah ka sual on singkar khan nan hei suah cu. Roman Roman siama hla na sa kho lai lo sa tampi ai. Na ba lai. Minute pathum lawng hla sami kha na ba lai an ti. Nazi pakhat a dirmi kha sa an ka sual lo. A sual lo lo. Mah cun singkar sa suah mang tukmi cu tunu cu speaker tel lo singkar lawng crusade tu. Kha kai ni na sa ka hin ti bia. Maka i thin do inn nan thin te nan nupi le zong piata nan kai kho cu. Patung. Kha ngai. Ma cu evangelist pa cu thawngtha ra chim atu tiang kai cinken mi cu vikhe cue te hai kho la kal te hai kho kal i ka kawi pa hi pastor pa ka hawikom tuk thak a si i pastor pa na ka tung ka tlung i zan cu thawngtha kan chim te zingka ka tho i ka dai leng i inncar ka va kal cu a dum ka zo a tha an tam bak a mer a mer te chaleri nan nan a hring bak hring nan a kul nak ka zo rodong tuk tak rote tuk tak long te kul kan ha sen tla lo te ka dai leng ni ka tlung ka koi zeitin na dum ma tuk an tam tha nan nan tha chaleri tha kha chon tha piat tha zei me a kul nak rodong tuk tak rote tuk tak na kul ropum tlor tlor ki kul lo in ka ti thi ka koi rote tuk tak rodong tuk tak in ka kulh ko na ten a him ko lo maw him cu him ko na zo chiat ah ka koi zoh dawh ma a biapi deuh him ropum tlor tlor in kulh khi ka theih ko ta sinan ropum tlor tlor cu lam hla tuk umi a laknak aa hlat caah lam nai umi rodong tuk tak rote tuk tak ka dum ka kulh him ko he te A vun lak duhmi cu cucaah ee ti dum a simi Pathian Khrihfabu dum a simi Khrihfabu ca hin ee ti rapum tlortlor rapum ṭha ṭha doctor degree ee MTA BD MDiv an tor lai pumrua ṭha ṭha muidawh an tor lai nan ee ti Bawipa thinlung he aa hlami cu ee ti Bawipa nih hmang hna lo ee ti Bawipa thinlung he aa neimi cu rodong a si zongah rote a si zongah a dum caah Bawipa nih hman ko ee. Bawipa sungah cu ko seh. Hallelujah. Robum tha tha si degree sang sang lak doctor hei ti thul reverend doctor hei ti thul nain Pathian thinlung he na hlat tuk ahcun Pathian ah hmang bal lai lo. Cu nak cha cun Pathian thinlung he na nei cun zei degree na ngeih lo zongah roteng tuk tak rodong tuk tak na si zongah Bawipa na hman ko lai. Cucaah kei cu fimnak thiamnak ka ngei lo ti hlah. Bawipa he unun ṭi a zi ci. Bawipa he kal ṭi a biapi bik. Bawipa sungah cu ko seh. Bawipa thinlung ah i naih a biapi bik. Bawipa thinlung ah naa naih ahcun Bawipa na hman thluahmah ko lai. Bawipa hman timi thawngtha chim thiam lawng si lo. Khrihfabu hin biachim thiam zong an hau cu. Nu le va lei le dang ah seh tikah remh tontu zong hau cu. Member a nuarmi zong kha va remh hau cu. Bawipa nih pahrang pekmi cu an bia nih dawk mi thinlung vialte hnemh dih cu. Cu bantuk lungsau zong hi pahrang pakhat si ve cu. A lungsau Khrihfabu tu hna cu mi hi nan no tawn ngakchia lawng te nan si. Upa deuh tete pahnih pathum te lawng ka hmuh hna. Hi ngakchia rual lawng si. Mi Hakha Hakha lei te na Laitlang lei te na um law sarom tha nan fuam ling cing si lai. Si ko lo maw? Thaizing cu cang ai khoi si ti zong ah nan lungtho men ko lai. Mah lakin brick hau cu brick, upa hau cu brick. Upa cu brick bantuk an si. Upa lungfim. Upa lungfim hau cu. Cucaah ka chim duhmi cu nihin ah nangmah kha zoh hlah, Bawipa kha zoh. Nihin ah ka za ko, ka tling ko tiah Pathian thawngṭha bia chim ngam ding vawlei cung ah um lai. Keimah hawi hna hi nan hmai ka dir tikah sining thei lo pin ka dir ṭung lo, fih a nungmi ka nun. Tuanbia zeihmanh a ngei lomi ka nun. Mi vialte la mi lakin a sual deuhmi ka nun kha pharun bu te nan hmai ka ralṭha te kan au khawhnak cu Jesuh dawtnak leiba kan cham dok si ko cu. Bawipa dawtnak kan i ṭhutpi khawh lo caah dawh kan au mi cu. Cucaah va kal law thawngṭha ka va chim law. Va kal law thawngṭha va chim law. Nangmah pumpak in thawngṭha chim cu e. Lamla bi na chim khawh lo zong nan innchungkhar va chim. Nan innchungkhar va chim rak zul tau lei hi a me te nain mi pakhat thah khawhnak le nun khawhnak ṭhawnnak a ngei. Cucaah mi zeihmanh nih a lei theipar cu a zun lai. Nu pawl thawngṭha chim na thiam lo zongah maw rawl na nei pah Bawipa ṭha tuk ee Bawipa thluachuah seh ka fa lo. Zingkan to ka fa Bawipa nih chuan pe seh na dam hi Bawipa thluachuah seh. Thawngṭha si cu maka nun thawngṭha. Nun thawngṭha. Nu pawl kan chim le maw kan dawt tuk na. Zingka na thawh bak khin na thawh bak in Bawipa ka lawm tuk. Kan pa na damter ca kai lawm tuk. Nihin cu nupi fate pawcawmnak ah rianṭuan ah na kalter hoi lai kai lawm tuk va ti hmanh rianṭuan ai tim lomi zong eh a lu a kheu la kal lai. Te ka lo bai a nemnak ten ei Bawipa na ṭha tuk ee kan pa hi nihin zong nupi fate cawmnak rian ṭuan hoi lai na damter ca ka lawm tuk ṭuan ai tim lomi zong tho lai kan lai na zainak cha cu ma kha ṭha deuh lo maw ṭha deuh maw eh ma kha pasi cu kha ma kha thawng chim su ma kha thawng ṭha Bawipa kan pa na damter ca ka lawm tuk Bawipa ka fale na damter ca kai lawm tuk. Pa Paul na ning sak hlah. Bawipa nihin kan nu na damter ca kai lawm tuk. Rawl lum sa te na ka iter lai ca ka lawm tuk. Mah bal rawl chum fo lo mi pi ca ai tel lo. Rawl chum fo lo mi pi ca chun tin cham lai Bawipa ka lawm tuk nihin kan nu na vah ter lai lo ca ka lawm tuk. Makhan a vak ti le. Kha simo kha cucaah nunnak thawngṭha kan chim lai. Nangmah pumpak bak in lamhlapi na kal khawh lo zongah nu le pa le pawl nan innchungkhar thawngṭha lupi hau cu. Nan innchungkhar ah thawngṭha lupi nan fale ka Bawipa ṭhatnak ka tampi va chim piak mu. Tampi nan ningzak lah nan ningzak lah kei ka fale sinah ka chim peng mi cu ini kai din caan in chungkhar thlacamnak kan tuah fate ka chim ka fale ne pem na seh ti ka duh caah Bawipa angki ṭha te na ka hrukter ca ka lawm tuk. Kei cu ka nu le ka pa sifak an si angki ṭha ka hruk bal lo. Hi angki ṭha a ka hruktertu Bawipa nangmah na si kai lawm tuk. Ka fale nih thei hna seh ti. Bawipa bawngbi ṭha te na ka hrukter ca kai lawm tuk. Kei cu sifak bik ki si ca bawngbi ṭha ka hruk bal lo. Hi bawngbi ṭha a ka hruktertu Bawipa nangmah na si. Ma cu nunnak thawngṭha si. Hallelujah. Hallelujah. Chim thiam le num lam Bible catang then a rel hau lo. Na rel ahcun na tlau lai. Cucaah chungkhar thlacamnak te na tuah peng u. Chungkhar thlacamnak nan tuah bal maw? Nan hi Malaysia na cu hi ke floor pakhat pikin nan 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 hlan ti hna lai minung pakul lei ruk te nan um i chungkhar thlacamnak tuah phu te nan su. Rau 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 thla kan cam ta lai ti. Mah bal chungkhar thlacamnak nan tuah tikah sau tuk bia chim hlah an in neng lai. Ya ca si ka nga ngai na si lo cu. A tawi fiannak te chim lo thla campi zong na ya ca tu chan kan fale hi in du cu. Nan kut dong tete. Mah bakin Facebook ah Facebook hi Laimi kan ca cun ṭha ngai te. Khat le ca cun ṭha lo, khat le cun ṭha. Facebook te le um hlah selaw ka duan ha hri awk mi nan tam ngai lai. Mi Facebook te nih mi cawn na bei sei te hin hmaan te nan ba thla effet te nan hei tuai mu te phak nan hei te nan ba ti khong hal ve ngai ne rem shoot hin ti na le. Rem shoot an hei ti na le lawm bik na hei ti le. Acha nan comment le ve zong eh ve le rang ti ti mo ti lo zong na thei lo nai do ti po nan hei du chu thalang na bi bal lo ma kha ngai. Cucaah nan inn chung ko kar ba Bawipa sinah na hmuhmi thluachuah kha va rel. Na fanu na khaw ah khan liam cikcek i Bawipa ṭhatnak kha va chim. Na vanu nak lut cikcek i Bawipa ṭhatnak kha va chim. Nikhat na lei theipar kha na zul hrimhrim lai. Na va zu a dingmi na zai hnawh lengmang nak cha cun Bawipa ṭha tuk e Bawipa na kan cawm e kan tling kan tlak lo bu na kan dawt e timi kha va chim hnawh lengmang law nikhat ni ahcun na va nunnak theipar na zun lai. Zai kan rem lo pa nih Zan i pa zai hrim cu ka fuat tuk. Chantling i neih fawn na ram khuai tamong bantuk. Kalama a cheukhat nu cu din nawn pakhen nang mai hawi dang pa cu sui thi chak bai. Ma din na chan nam pa nih ah a ti lai vampang na bek lai. Cucaah ka ngai okay nun thawngtha kan chim lai. Mission rian kan ṭuan lai. Mission rian a ṭuan lomi pumpak, mission rian a ṭuan lomi chungkhar, mission rian a ṭuan lomi Khrihfabu cu a ningpi in a thi. Bawipa a lawm lo. Cucaah mission rian ṭuan hna sih. Bawipa nih an dawt tuk i chim khawhnak ka an pek. Bawipa nih an dawt tuk i ṭuan khawhnak kut an pek. Bawipa nih an dawt tuk khuk bil khawhnak khuk an pek. Midang ma tu sui lungun chaw le va na pek khawh zongah na khuk na caan na hmurka kha Bawipa ca hmang. Bible rel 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 sermon na thlak khawh lo zongah poi lo. Nan inn chung ko kar Bawipa ṭhatnak kha tampi va chim. Hallelujah. Thak lo maw? Tha maw? Tu bakin tuah. A man in mang thaizing bakin thok. Pa bawi na thawh le cang ten Bawipa ka lawm tuk ka nupi na damter caah ka lawm tuk thangpi chim na ningzah zongah na lung chung a hmutu Pathian si. Bawipa ka nupi le ka fale na damter caah kai lawm tuk. Ka khat te chim. Nu nih zingka nan thawh Bawipa kan pa na damter ka fale na damter kai lawm tuk. Rawl na chuan pa bak ah Bawipa na thaizing kan chungkhar tling te ei awk ah buh facang paih awk te na ka pek kai lawm tuk. Rawl ṭam tihal tampi lakah khim le khah ten rawl na kan chom ca kai lawm. Mah kha thawngṭha bia chim si. Mah na chim lengmang mi na fa hna a lut lai. Na fa thisen a lut lai. Cu bantuk na chim lengmang cu na lei thei bar kha na zun lai. A tak in Bawipa ṭhatnak kha na co te lai. Bawipa suma cu ko seh. A niam bik te dawh ka chim aw. A dang pumpak thawng te chimnak tam tuk um nain kan nih Halkha peng he kan i kaih tawk te ka chim. Va tuah. Thil hme te ah zumtak simi thil nganpi zong zumtak a si. A hme te kan thok lai. Cepa le ane kha va thleh ti rel thiam ahcun A, B, C in thok hau. Cucaah na inn chung kawkhar zumh awk tlak tein Bawipa ṭhatnak kha tette na khan cun innpa ah tette khannak nawl an pek te lai. Innpa zumh awk tlak tette na khan cun Khrihfabu ah pulpit an pek te lai, tette na khan te lai. Khrihfabu ah zumh awk tlak tein na tette na khan cun ram ah miphun caah Bawipa nih tette khannak nawl an pek te lai. Thil hme tein thok hna usih. Ka fale kha cucaah nihin ah mission rian a ṭuan lomi cungah Bawipa lawm lo. Jesuh nih zumtu paohpaoh rian a kan khimmi cu va kal u vawleicung khuazakip ah ka thawngṭha va chim u. Va kal u vawleicung khuazakip ah ka thawngṭha va chim u a timi rian fialmi kha nang le kei nih miphun dang kan chim ko zongah kan innchung khuakhar kan thok lai. Bawipa sungah cu seh. A donghnak bik pakhat te ka chim lai. Abraham cu Ur khua a umnak in chuak law kan kammi ram ah khin tefa tampi kan pek lai tiah Pathian nih a kamhmi kha Genesis a ngan hlei nih a chuak i Genesis a ngan hlei thum a tling lo, hlei li a tling lo, hlei nga a tling lo, hlei ruk a tling lo, hlei sarih a tling lo, Abraham kum 90 luan, Sarah a thi dong bak tling lo. Genesis a ngan lei nih in tefa tampi kan pek lai, van ah arfi zat tefa tampi kan pek lai timi kha Genesis a ngan hlei nih Genesis a ngan hlei riat tiang a tling lo. A tling lo. Vuikhat cu Abraham cu inn chung a ṭhut ko lio ah an inn hmai ah khan kuhthing tong ah minung pathum an dir kha hmuh i ma cu minung pathum cu a hei zoh tik na ah khan Pathian mi Abraham Bawipa nih a zaangfah caah hmuh fiannak a pek. Zei hmuh fiannak pek cun mah pathum a dirmi khi mi sawsawh an si lo. Khi na pathum khi mi sawsawh an si lo, minung an si lo ti kha a theih caah a va kal bak i a hmaika te a khuk a va bil a va bok i ka bawi le hna zaangfah tein ka inn chung kar hi ka lanhtak hlah u. Ka inn ah ka tlung u law tu in thah piak hna ning law changvut in rawh piak hna law ei u law ding u law tiah a va sawm hna. A sawmmi nak ah a ruah bantuk te an si taktak minung an si lo zeidah si kha vancungmi vancungmi an si. E Abraham na kan sawm bantuk te kan lut lai te Abraham inn cun an lut bak e. Abraham nih tu a damh piak hna changvut a rawh piak hna an ei i an din i an chuah pa Abraham kum vei tu tluk ah na nupi nih fapa ai pom lai. Kum vei tu tluk ah na nupi nih fapa ai pom lai ti i a kum vei ah Sarah nih Isak a hrin taktak. Zeidah ka chim duh cun Abraham cu Genesis a ngan 12 ah a pa inn le a rualchan le a ram chuahtak. Genesis a ngan 13 ah Lot a ṭhen. Genesis a ngan 14 ah Sodom le Gomorrah siangpahrang laksawng vialte kaltak. Genesis a ngan 15 16 kan zoh cun Ishmael a ṭhawl bak. Mah tiang kha kaltak nun lawng te ai thok i a kum kum 90 le kum nga a tlin tiang Pathian biakam a tling lo nain zeitik ah dah Bawipa biakam Abraham a tlin te cun Pathian mi a inn chung khawkhar i a sawm hna i Pathian mi nih a inn chung an lamh hnu lawngah Bawipa biakam a tlin bantuk in biakinn chung Jesuh tonnak menmen lawng cu thluachuah na co kho ti lo. Cucaah Jesuh in na inn chung khawkhar bak ah naa sawm hau. Bawipa sungah cu ko seh. Hallelujah. Biakinn lawnglawng ah Jesuh ton i tim ti hlah. Nan inn chung khawkhar bak ah Jesuh tong. Na chantling cung bak ah Jesuh bia ruah. Na lungthu na tap bi bak ah Jesuh bia ruah. Cucu Chungkhar mission. Hallelujah! Cu ah maw ka fale biakinn chung kan nun ram zoh in Bawipa nih chuahnak kan pe lai lo. Biakinn chung nun ram zoh in thluachuah pek selaw Laimi thluachuah ting lomi kan um lai lo. Sinain Bawipa nih a duhmi cu biakinn chung nun ram si lo mi nih hmuh lonak na chungkhar nun ram kha Bawipa nih hmuh duh. Bawipa sungah cu ko seh. Cucaah Zakia a lung a dong tukmi a bei a dong tukmi Zakia kha Jesuh ton duh theipi kung cung a kai lio ah khan Jesuh nih a hmuh tikah Zakia ra ṭum law na zung khaan ah kan i tong lai ti bak lo. Zakia ra ṭum law Jerusalem temple ah kan i tong lai ti bak lo. Zakia ra ṭum law nihin ah na inn bak ah kan tlung lai ti. Bawipa subau co ko seh. Hika ra mi vialte Jesuh kha hika biakna chia ta ti hlah. Tuzan i ṭinpi. Na lungthu na tappi ah Jesuh nih a lamh i Jesuh a bawi tik lawnglawng ah thluachuah tak cu co khawh a si. Cucaah atu an kan tuah lai. Laimi, na inn ka ba lawnglawng ah Jesuh cu bawi si te tar riangmang i inn chung ah zudin hmang ti hlah. Jesuh a bawinak inn chung cu zudin phung si ti lo. Hallelujah. Jesuh a bawinak inn chung cu zudin phung si ti lo. Cucaah nan inn chung khar bak ah Jesuh kha ṭinpi u. Cucu fale ca mission rian ngan bik si. Cucu chungkhar damnak mission rian ngan bik a si i cucaah ngai hmanh pumpak chungkhar ram a dam lawnglawng Khrihfabu ram dam. Khrihfabu cu chungkhar cungah a dermi a si caah nan chungkhar cio a dam tik cu mi e fellowship al thluahmah lai. Chungkhar ram a dam cu Khrihfabu ram dam kho lo. Cucaah cun kan mission rianṭuan hi chungkhar in thok hna si. Cucaah va kal u, vawlei cung khuazakip ah Jerusalem in thok u. Jerusalem in thok u ti caah chungkhar ram te kan thok hna lai. Tutan ah a tlang khawm lai. Bawipa dawtnak leiba na cham hau. Cu Bawipa dawtnak leiba cu sui le ngun chaw le van cham hlah. A fialmi rian sunglawi ṭuanṭinak in cham hna usih. Bawipa nih a kan fial bikmi rian sunglawi cu zei a si? Thawngṭha karhter. Hallelujah. Cu thawngṭha karhternak ah nannih chungkhar zeican dah nan tan lai? Sangau ah crusade ka tuah i Aa an timi nutung nu kunya ram taktak mi a piangthar. Kunya hlonh bak. Tete khan mi cu ka fanu zong a theih le cu. Bawipa keimah pum hrawhnak ah kunya ka khaimi hi ka ngaichih ka ngaithiam tu cu ka pum hrawhnak kunya ka khaimi hi mission bawm ah ka khon lai ti. Ni kata kunya zakhat man kai mi kha zakhat bak ka lak mission bawm ah ka sanh te. Zeitluk dah Bawipa a lawmh lai. A kunya einak ka mission bawm ah sanh cang. Na khai ni einak ka mission bawm ah sanh cang. Na kuak bul na khangh lamang mi ka mission bawm ah sanh cang. Hallelujah. Cuti cun thawngtha karhter hna usih. Malaysia hrimhrim ah rian ṭuan awk tam tuk ka fak nau le nang cu nai pum a ṭha Bawipa a lawm tuk. Na nu le na pa tangka na kuat khawh hna Bawipa ṭha tuk. Malaysia Laimi tu lolo se Kawlram mi thong som si hrawng nan um a phan thar mi he. Hi chungah hin mu mah tangka tein Malaysia phan mi zong nan tampi lai nain do cawi bu te a phan mi an tampi lai cu. An leiba te hmanh cham manh loin hawikom ṭhat lo ruang ah maw lungrawh ruang ah maw rian hmuh khawh lo ruang ah maw zu a ding i sa i bo ah piatmi lamkam ah ṭhu dir sawhmi nu le pa mitthli a tlami tam tuk an um khi mu. Laitlang lei nih zeitindah kan cawnpiak khawh hna lai? Cucaah hika kan theih bal lonak ram kan laihritannak khua le ram a si lomi miphun dang biaknak dang Malaysia khua le ram ah na laihritan khat lo pilpil khat thlaw timi ti hna na kha ding timi kan Lai miphun lamkam an ṭhut na zoh i na hna ngam tuk ahcun cucu minung na si lo. Cucu miphun dawt si lo. Cucu Pathian biak si lo, pianthar si lo. Cucaah lamlapi khi zoh hlah. Maw ka fale ngaknu no pawl lamkam a ṭhumi te nan ṭa le te khi zaangfah hna u. Cucu pek nun si. Cucu Bawipa ram ca pek nun si. Maw patung pawl, nutung pawl, lamkam a ṭhumi kan fa kan nau le te nan hmuhnak in zaangfah hna u maw? Zaangfah hna u. Cucu Pathian nih a kan fial bikmi mission rian cu si. Laimi Malay ummi vialte kan funtom hna lai. Mi e um hlah seh, Senthang um hlah seh. Kan i pumhnak i dang hmanh selaw kan focus i khat seh. Laimi le Laimi tete Malaysia ummi te ra kurik u maw? A ṭilṭawtmi an um sualnak lo ra char hna u maw? Mah te cu cahtak kan duh hna. Mi e zong nih simanking ra tuah u. Simanking ra tuah u. Kha bantuk a ṭilṭawt tete kha kum khat ah week khat tel program ra suai u. Kha bantuk tete kha va au nau rawl dong nau cawnpiak nau thiam le thiam lo a sai lo Bawipa umpi le umpi lo biapi. Thawngtha chim thiam tuk zong ah Thiang Thlarau nih thluachuah pek lo cun mi lung ai thleng lo. Thiam lo zong ah Thiang Thlarau nih thluachuah pek dawtnak taktak cun na bia ka khat nih misual lung a khuai khawh dih. Cucu zumhnak foundation pi ah rian kan ṭuan ṭi hna lai, mission rian ṭuan ṭi hna usih ti kha kan chim khawh ze siselaw thaizing zan khat te. tangmi kha tuan te ka hla tampi ka sa lai sima cun thla zong kan cam nai thaing zang ka te kha bau lo ten kan kan pum ri bawipa hmai kan kor rih na kan dihlak te ca bawipa chuahnak kan pek piak seh. Amen.